Biz diyoruz ki hastalara kilo ver. Uyku apnesi olan hastaların kilo vermesi de zor. Neden? Metabolizma zaten yavaşlıyor. Yavaşladığı için, vücuduna yeteri kadar oksijen girmediği için, hareketsiz olduğun için, moral motivasyon olarak da daha depresif olduğun için ister istemez yemek yemeyi seviyorsun ve hareket etmeyi sevmiyorsun. Dolayısıyla orada vücut bir kısır döngüne giriyor. Uyku apnesini tedavi ederken kilo vermek çok yardımcı bir yöntem. Ama uyku apnesini tedavi etmeden hastaya kilo verdirtmek de çok zor. Çünkü yakıtı arttıramıyoruz. Enerjiyi arttırmamız gerekiyor. Vücuduna giren oksijeni arttırmamız gerekiyor. Dolayısıyla zaman içerisinde bu tedavi protokollerini uygulayarak istediğimiz hedeflere ulaşabiliyoruz.